Cussizu, a pustis de unas cantas chidas de tratativas intre maggioràntzia e opositzione e oto meses de discussione supra sas rinnovàbiles, eris an aprovadu sa leze supra sas àreas idòneas e nono pro pònnere impiantos de produtzione de energia dae fontes rinnovàbiles. Sa leze at a picare su postu de sa moratòria e s'obietivu est custu de andare a dae innantis chin sa transitzione energètica chentza cumpromìtere su territòriu de Sardigna. A dispetu de s'acordu supra unos cantos puntos de sa leze, pro s'opositzione est una norma chi non balet e chi est contradditòria. Dae oje s'assemblea l'an a convocare a domicilio, ca in s'àula consiliare an a fagher traballos pro la rinnovare. Amus isetadu oto meses pro su rodàgiu de s'assessore Romanu Bartolazzi, ma galu non si biet mezoru pro sos problemas de sa sanidade sarda. S'assessore s'est distintu mescamente pro sas essias ispiritosas, parende prus un'opinionista chi no un'amministradore atentu e iscrupolosu. Chin su limbazu suo s'est mustradu unu mustajone polìticu. A lu nàrrere est Paolo Truzzu, capogrupu de Fratelli d'Italia in Cussizu regionale, presentende sa motzione de isfidùtzia a s'assessore regionale a sa Sanidade custu manzanu. Dae printzìpiu de sa campagna eletorale, su centru-sinistra aiat presentadu solutziones ispantosas, dande isperas frassas. Imbetzes mancat un'istrategia cumplessiva e unu progetu, e sos problemas sunt pejorados, at sichiu Truzzu. S'assessore no at mancu sa fidùtzia de sa magioràntzia sua, chi no at su corazu de isòrvere su problema Bartolazzi, ch'est tropu afainada a istudiare comente remplasare sos manager e piatzare poltronas, chi no a sos bisonzos de patzientes e traballadores. E tando, concruit Truzzu, l'azudamus nois a su centru-sinistra, pro su bene de sa Sardigna, pedinde a sa presidente Todde de che li ritirare sa delega a Bartolazzi. Prus de bator oras de interrogatòriu pro Igor Sollai, s'òmine de barantatres annos chi duas chidas faghet at cunfessadu s'omicìdiu de sa muzere, Francesca Deidda. Sa fèmina, mancada dae Santu Sperau su deche de maju, l'an acatada morta su decheoto de trìbulas in intre una bùssia cubada in sartu intre Santu 'Idu e Sinnia. In su carcere de Uta Sollai at torradu a ripìtere sa versione sua. At agiu chin ìmpetu a pustis de una briga, corfinde sa muzere chin unu martellu. S'òmine at sutalineadu chi no at àpiu còmplices in s'omicìdiu e mancu a pustis cando at cubadu su carasu. At ammìtiu de ch'àere imboladu sos efetos personales de sa muzere in campagna e de àere impreadu su cellulare suo pro imbiare messàgios a pustis morta, faghende sa finta chi esseret galu biva. Ma su PM Marco Cocco non pessat chi sos fatos sian andados pròpiu comente los contat Sollai e li cuntestat s'omicìdiu volontàriu premeditadu e agravadu de aer cubadu su carasu e de aer fatu sa finta de esser sa muzere. Pro sos inquirentes su movente de s'omicìdiu est econòmicu, s'òmine aiat àpiu godidu de un'assicuratzione supra sa vida fata dae ambos de su valore de belle chentumiza euro in prus de àere un'àtera fèmina. Sos abocados de sa difesa, Carlo Demurtas e Laura Pirarba, como sunt isetende sa procura. Intre sas ipòtesi de sos inquirentes cussa de pedire a su Gip su zudìssiu diretu, brincande-che s'udièntzia preliminare. Si sos zuzes diant cunfirmare sa premeditatzione e sas resones de pagu contu e metzanas cuntestadas dae s'acusa, pro Sollai si diat poder faeddare de una cundenna a s'ergàstulu. Chent'e trechi mortos dae printzìpiu de su duamiza e bintibator, chin unu aumentu rispetu a su duamiza e bintitres, su chimbantatres pro chentu de sas vìtimas fin motociclistas. Custu su bilànciu de sos incidentes mortales in sos caminos de Sardigna, chi cust'annu biet sa provìncia de Nùgoro sa pejus, fintzas pro neche de s'incidente capitadu su trintunu de Santu Gabine in sartu de Fonne, ube sunu mortos bator zovaneddos de sa bidda. Unu resurtadu negativu ereditadu dae su duamiza e bintitres, cando sicundu sos datos Istat, Nùgoro, paris a su Sud Sardigna, est resurtada sa provìncia italiana chin su pejus ìndice de mortalidade, chin balores a su dòpiu rispetu a cussos de sa mèdia natzionale. Una criticidade chi in sas dies coladas at aprofundidu sa prefeta de Nùgoro, Alessandra Nigro, chin unu addòbiu de s'Osservatòriu pro su monitoràgiu de sos incidentes istradales. Una mesa permanente a sa cale ant partecipadu sa Politzia Istradale, sos Carabineris, sa Politzia Locale de Nùgoro, Anas e s'Assòtziu Italianu Familiares Vìtimas de s'Istrada Sardigna. chi dae medas annos faghet fainas pro tzitadinos e istitutziones pro mezorare sa sicuresa istradale e chi in su duamiza e sèichi a pustis de annos de batallas in Parlamentu est resissia a fàghere aprovare sa leze supra s'omicìdiu istradale. Alcol, droga, velocidade e cellulare guidande, custas sas resones principales de s'aumentu de sos incidentes in provìncia, criticidades chi recheden unu percursu de formatzione e informatzione moghende dae sos prus zòvanos supra su rispetu de su còdiche istradale. E in prus in tzitade, sicundu s'Assòtziu Italianu Familiares e Vìtimas in sos caminos, est netzessàriu su lìmite de velocidade a trinta chilòmitros a s'ora. In Nùgoro sa politzia locale est in prima lìnia pro gherrare contra custu fenòmenu. Su tassu de mortalidade in sos incidentes istradales de Sardigna est sèmpere artu in su duamiza e bintibàtoro, mescamente in su 'e Nùgoro. At a èssere Giusy Ferreri a saludare su duamiza e bintibàtoro in prata in Nùgoro. L'at dadu a ischire custu manzanu in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta su commissàriu istraordinàriu de su Comune, Giovanni Pirisi, chi at presentadu Tempus de Nadale, su programma chi at a acumpanzare sos nugoresos fintzas a su nobe de jannàriu. Unu programma cumintzadu eris chin su primu apuntamentu in su Museu Etnogràficu a incuru de su musicista nugoresu Gavino Murgia. Ispàssios pro cada edade in sas carreras de sa tzitade gràssias a s'impinnu de suzetos pùblicos e privados, chin sa punna de favorire socialidade, addòbios e fainas cumpartias, una sinergia zai collaudada in ocasione de Mastros in Santu Predu chi at bidu aumentende sa presèntzia de zente de cada ala de Sardigna chin braga manna de totus. At a èssere unu Nadale ube cultura, traditzione e innovatzione an a andare a manu tenta, chin sa collaboratzione de su Museu Archeològicu, s'ISRE, su TEN, su Centru Commerciale Naturale Corso Garibaldi, sos assòtzios culturales nugoresos, su Liceo Musicale Satta e s'Iscola Cìvica de Mùsica Chironi, pro acumpanzare mannos e minores a s'annu nobu. Sos archeòlogos e sos iscavos l'ant cunfirmadu, in s'àrea intre Largu de sas Monzas Capucinas e Carrera de sos Cossos b'est su nùcleu fundante de sa tzitade de Tàtari, una cunfirma de un'importàntzia istòrica manna, in acabu de sos istùdios de archeologia preventiva de sos chircadores de su Comune de Tàtari e de sa Soprintendèntzia Archeològica Bellas Artes e Paesàgiu pro sas provìntzias de Tàtari e Nùgoro. Iscopertu in s'ìnteri de su progetu de ricualificatzione urbana elaboradu dae su Comune de Tàtari, in custu situ bi sun sos restos de su bidditzolu fravicadu in edade giudicale chi a pustis an abbandonadu e remplasadu dae su cumbentu de sas monzas capucinas. Cussiderande s'importàntzia de custu zassu de chistire e de fagher connòschere a totu sa citadinàntzia, su cantieri l'an a aperrer a totus lunis nobe e martis deche de Nadale. Est una derrota diferente de medas de cussas subias in campionadu. Dolet tzertu, ma non si podet narrer chi siat arribbada ca s'iscuadra s'est rèndia, comente est capitadu in s'ìnteri de s'istajone àteras bortas. Est istada una Dinamo Bancu de Sardigna Tàtari bella, sa chi at tzèdiu pro nobantunu a otantanobe in su primu turnu de su sicundu girone de cualificatzione de FIBA Europe Cup in sa partia in su Pala Serra di Migni contra a sos bascos de Bilbao. Sa pandera bianca difatis l'an bentulada in acabu de una batalla binta dae sos bascos gràssias a s'esperièntzia e unu pacu de fortuna, in prus de un'arbitràgiu chi est pàssiu unu pacu dèbile mescamente in sos mamentos prus importantes de sa partia. Sa Dinamo, chentza sos infortunados Sokolowski e Udoma, at dèpiu ponner fatu pro totu sa partia a sos bascos, est andada suta de decheoto puntos, mustrande però sa volontade de sos jocadores de Markovic de non si rèndere. In su sicundu tempus sa Dinamo at ischiu reagire, gràssias a Bibbins, su menzus in campu, e a Cappelletti. Chin sa cunfirma de Tambone, pretzisu in su tiru de tres puntos, sa Dinamo Tàtari si la gherrat e arribat peri a paregiare a ùndichi sicundos dae s'acabu de sa partia. Como est tempus de pessare a sas trasfertas de dumìnica a Venètzia pro su campionadu e de Le Portel in FIBA Europe Cup.